Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di video saya kali ini, yaitu ini motor bunyi. Kalau di rem dia bunyi kasar di bagian tromol. Nah, ini saya mau periksa tromolnya. Biasanya sih karena pasir atau debu yang masuk, jadi makanya dia bunyinya kasar kalau ketika mau diinjak remnya. Nah, ini saya mau dibuka dulu. Ini biasanya kalau kita habis nyuci atau habis hujan itu pasti bunyi. Nah, ini seperti yang dilihat, ini di dalamnya. Jadi ini kalau, nah ini kayaknya memang ada pasir. Jadi ini seperti yang saya pegang. Ini kalau tidak dibersihkan, maka nanti tromolnya ini akan kegores dari nah ini pasir banyak kan di dalam. Ini ada pasir. Tadi saya sudah kuas, ternyata ada pasir di dalam. Nah, ini kalau tidak dibersihkan maka tromolnya ini akan haus atau kegali. Jadi dia nanti luka di dalam. Nah, maka tromolnya nanti enggak luka. Jadi di kampas juga begitu. Nah, seperti yang saya kasih lihat ini. Ini juga kampasnya. Nah, ini sudah agak ada yang luka beberapa sedikit. Nah, ini akibat dari pasir tadi. Jadi kalian yang punya motor harus sering-sering dicek juga. Jadi jangan nanti sudah habis kampasnya baru dicek. Nah, nanti akibatnya sebab akibat dari itu nanti tromolnya jadi luka, kegali, maka tidak bagus pengereman. Nah, oke, jadi untuk kalian teman-teman dinonton terus videonya, jangan di skip, jangan lupa di subscribe, di share, like, di komen juga. Semoga ini video bermanfaat untuk teman-teman. Ini bisa dicoba di rumah juga. Ada suara motor. Jadi ini saya bersihkan dengan kuas. Saya kuas-kuas biar pasirnya tadi itu hilang semua. Nah, ini juga lumayan ya harganya. Kalau misalnya nggak bisa dipakai lagi peleknya, maksudnya tromolnya, karena akibat dari pasir atau yang menempel di atau yang masuk di tromol. Nah, ini kan sudah agak ini akibat dari pasir yang masuk. Nah, jadi bukan cuma di tromol, di kampas juga, di penutup tromol juga harus dibersihkan biar nanti tidak bunyi lagi. Nah, jadi ini cara sederhana tapi menguntungkan. Maksudnya menguntungkan itu ya kita tidak harus ganti yang baru. Nah, ini untuk awet juga, jadi kita pakai awet juga. Kalau sering-sering kita cek, bersihkan itu, jangan nanti sudah habis baru dibuka. Jadi harus dicek juga, dijaga-jaga juga ya. Jadi semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman sekalian, bisa dicoba juga di rumah. Nah, ditonton terus videonya, jangan di skip. Semoga video ini bermanfaat dan jangan lupa di subscribe, like, komen, di share juga. Ini saya sementara mau pasang kembali lagi ya. Jadi hanya sederhana sih, tapi ya sangat menguntungkan untuk kita.
Jadi kita tidak perlu lagi beli-beli yang baru. Hanya dengan perawatan saja sebenarnya barang itu akan awet. Nah, seperti ini contohnya. Jadi kita harus cek juga. Jadi tidak mesti nanti sudah habis baru diganti. Jadi sebelum habis juga itu ya dicek-cek juga, biar tidak banyak nanti diganti. Lebih bagus itu kan menjaga daripada mengobati. Apa salah ya? Kalau bahasa, nah ini saya kancing dulu. Jadi sampai di situ saja video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.